Cén chaoi? This is probably the most asked question in Connemara, so it's well worth spending some time on this phrase. While it is written as Cén chaoi a bhfuil tú, it's actually pronounced as Cé chaoi bhfuil tú. It should be becoming apparent to you by now that Gaeilge has a number of sounds, or phonemes, to give them their proper title, that are just not existent in the English language. Practicing and playing around with these different sounds is a really worthwhile exercise when you're learning the language and will go a long way to helping you develop an authentic accent. It's really, really important that you don't be afraid of these sounds. Just jump in and make them your own. Do not be afraid to make mistakes. As with learning any language, not making enough mistakes means you're not trying hard enough. One sound that's going to feature prominently in this lesson is called the broad CH, as in chuaigh, chonaic and chaith. This should be a bit of craic, as Bríd Treasa is going to have this group speaking like native Irish speakers by the end of the lesson. Cé chaoi bhfuil tú? Tá mé thar cionn, slán a bheas tú. Cé chaoi bhfuil tú? Tá mé thar cionn, slán a bheas tú. Is féidir leat a fhágáil ag tá mé thar cionn ach go minic cuireann daoine isteach tá mé thar cionn, slán a bheas tú. Éisteoidh muid arís leis. Cé chaoi bhfuil tú? Tá mé thar cionn, slán a bheas tú. Ok. So cuirfidh mise an cheist agus féadfaidh sibhse mise a fhreagairt. Cé chaoi bhfuil tú? Tá mé thar cionn, slán a bheas tú. Wow. Slán a bheas tú. Slán a bheas tú. Tá mé thar cionn, tá mé thar cionn sórt agus tá súil agam go bhfuil tusa ceart go leor freisin. Cineál. Yeah. Éisteoidh muid arís leis. Cé chaoi bhfuil tú? Tá mé thar cionn, slán a bheas tú. Ok. So, Jimmy, bhfuil tusa ag iarraidh ceist a chur ar Derek agus beidh Derek in ann í a fhreagairt ar ais. Cé chaoi bhfuil tú, Derek? Tá mé thar cionn, slán a bheas tú. Oh, iontach. Rachaidh muid ar aghaidh go dtí an chéad cheann eile. Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Airím go maith faoi. Ok. Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Cé chaoi, cé chaoi n-airíonn tú faoi an rud atá ag tarlú? So, cé chaoi n-airíonn tú mar, so, tá sé scríobhta cé chaoi n-airíonn tú faoi ach tá an fear ag rá cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air. Éisteoidh muid arís. Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Airím go maith faoi. So, cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Gabh é sin a chleachtadh. Cé chaoi n-airíonn tú faoi gheall air? Mar gheall air. So tá rud amháin scríofa ach tá rud amháin le, le cloisteáil, rud eile le cloisteáil. Éist. Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Airím go maith faoi. So cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall ar an méid atá ag tarlú sa nuacht? Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Dtuigeann sibh? So cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Gabh é a chleachtadh arís. Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Ó, go maith. Agus uair amháin eile. Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Arís. Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Go maith. Agus an freagra, airím go maith faoi. Airím go maith faoi. Ok, gabh an taobh seo, gabh an cheist a chur ar an taobh seo. Cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air? Go maith. Airím go maith faoi. Go maith, airíonn tú go maith faoi. Tá mé ag ceapadh go bhfuil ceann eile leis sin a chleachtadh. Cé chaoi n-airíonn tú faoi? Airím míchompordach mar gheall air. Ok. So mar a fheiceann sibh, is féidir an dá cheist agus an dá fhreagra a mheascadh agus a mhalairt. So cé chaoi n-airíonn tú faoi, airím míchompordach mar gheall air, nó cé chaoi n-airíonn tú mar gheall air, airím go maith faoi. Is féidir leat an cheist agus an freagra Tá siad, is féidir iad a mheascadh. So éisteoidh muid arís leis seo. Cé chaoi n-airíonn tú faoi? Airím míchompordach mar gheall air. Ok, cé chaoi n-airíonn tú faoi? Airím míchompordach mar, míchompordach, níl tú compordach, níl tú sásta. So cé chaoi n-airíonn tú faoi? Taobh seo, gcuirfidh sibh an cheist ar an taobh seo. Cé chaoi n-airíonn tú faoi? Airím míchompordach mar gheall air. Mar gheall air. Míchompordach faoi nó míchompordach mar gheall air. Tá an dá cheann ceart. Yeah. Éisteoidh muid arís. Cé chaoi n-airíonn tú faoi? Airím míchompordach mar gheall air. Gabh é a chleachtadh arís. Cé chaoi n-airíonn tú? Ar aghaidh libh. Cé chaoi n-airíonn tú faoi? Airím míchompordach mar gheall air. Mar, faoi nó mar gheall air. Airím míchompordach mar gheall air nó airím míchompordach faoi. Tá an péire acu ceart. Cé chaoi ar éirigh leo sa scrúdú? D'éirigh thar barr leo. So, cé chaoi ar éirigh leo? Cé chaoi ar éirigh leat inné? Cé chaoi ar éirigh leo sa scrúdú? Dtuigeann sibh é sin? Cé chaoi ar éirigh leo? Agus an freagra atá anseo ná d'éirigh thar barr leo. Éisteoidh muid arís. Cé chaoi ar éirigh leo sa scrúdú? D'éirigh thar barr leo. Ok, so, an taobh seo, bhfuil sibh ag iarraidh an cheist a chur? Cleachtóidh muid b'fhéidir ar fad le chéile ar dtús é. Cé chaoi ar éirigh leo sa scrúdú? Cé chaoi ar éirigh leo sa scrúdú? D'éirigh thar barr leo. D'éirigh thar barr leo. Má d'éirigh thar barr leo, d'éirigh, d'éirigh an-an-mhaith, thar barr. D'éirigh thar barr leo. So, cén chaoi ar éirigh leo sa scrúdú? D'éirigh thar barr leo. Ag iarraidh a chleachtadh arís? Cé chaoi ar éirigh leo sa scrúdú? D'éirigh thar barr leo. Iontach. An taobh seo, gcuirfidh sibh an cheist ar an taobh seo. Cén chaoi ar éirigh leo sa scrúdú? D'éirigh thar barr leo. Iontach. Thar barr. Thar barr. D'éirigh thar barr libh ansin sa gceann sin. Rachaidh muid ar aghaidh. Cé chaoi ndeachaigh sé ann? Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Anois, tá's a'd go bhfuil tú i gConamara nuair a chloiseanns tú ar a bhicycle. Agus anois tá litriú Gaeilge freisin air. So, cé chaoi ndeachaigh sé ann? Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Éisteoidh muid arís leis. Cé chaoi ndeachaigh sé ann? Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Sa bhfoclóir feicfidh tú rothar ach thart anseo cloisfidh tú ar a bhicycle. So, ag iarraidh a chleachtadh? Cé chaoi a ndeachaigh sé ann? Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Hey, go maith! So, triailfidh muid arís é. Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Chuaigh sé ann. Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Tá Sam. Airíonn sé go dona nuair atá tú dhá rá, but sin atá, sin atá anseo. So, cén chaoi a ndeachaigh sé ann? Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Ag iarraidh a chleachtadh gach píosa dhó a chleachtadh. Cé chaoi a ndeachaigh sé ann? Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Iontach. Gcuirfidh sibhse an cheist ar an taobh seo. Cé chaoi a ndeachaigh sé ann? Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Iontach. Bhriain, bhfuil tusa ag iarraidh a chleachtadh agus b'fhéidir go gcuirfeadh tú an cheist ar Kate. Cé chaoi a ndeachaigh sé ann? Chuaigh sé ar a bhicycle. Iontach. Laura, gcuirfidh tú an cheist ar Liz. Cén chaoi a bhfaca, yeah. Cén an. Tóg anáil. Ok, agus brisfidh muid síos é. So, cén chaoi. Cén chaoi. ndeacha. ndeacha. sé ann. sé ann. Yeah, agus an ndeacha tá an ch. So, cén chaoi ndeacha sé ann? Cén chaoi a ndeacha sé ann? Iontach. Chuaigh sé ann ar a bhicycle. Iontach. Sin an-mhaith. Cé chaoi a n-oibríonn sé? Brúitear an lasc lena chasadh ar siúl. Ok, so cé chaoi n-oibríonn sé? Cé chaoi n-oibríonn sé? Cé chaoi ar féidir é a chur ag obair? Cén chaoi n-oibríonn sé? Now, tá freagra mór fada, so éistfidh muid arís. So sin é an lasc, nuair, nuair a chasanns tú ar an solas, brúfaidh tú an lasc. So éistfidh muid arís. Cé chaoi n-oibríonn sé? Brúitear an lasc lena chasadh ar siúl. Ok, so cé chaoi n-oibríonn sé? Sin í an cheist. Ag iarraidh an cheist a chleachtadh ar fad le chéile. Cé chaoi n-oibríonn sé? Cé chaoi n-oibríonn sé? Brúitear an lasc lena chasadh ar siúl. Sibh ag iarraidh an cheist a chur ormsa agus freagróidh mise an cheist. Cé chaoi a n-oibríonn sé? Brúitear an lasc lena chasadh ar siúl. Cuirfidh mise an cheist oraibhse anois agus féadfaidh sibhse mise a fhreagairt. Cé chaoi n-oibríonn sé? Brúitear an lasc lena chasadh ar siúl. lena chasadh ar siúl. Iontach. An cheist, an, an cheist atá tábhachtach, cé chaoi n-oibríonn sé? So, b'fhéidir má tá tú ag obair le ríomhaire nuair agus níl fhios agat cén chaoi le é a chur ag obair, is féidir leat an cheist a chur, cé chaoi n-oibríonn sé? Ag iarraidh a chleachtadh arís? Cé chaoi n-oibríonn sé? Yeah, iontach. Cé chaoi mblaiseann sé? Blaiseann sé difriúil. Cé chaoi, cé chaoi mblaiseann sé? So má bhíonn tú ag ithe rud éigin agus tá tú ag iarraidh fáil amach cén blas atá air, so b'fhéidir, abair, dá mbeadh tú ag ithe liomóid nó rud eicínt, bheadh blas searbh air, nó dá mbeadh tú ag ithe cáca milis, bheadh blas milis air. So, cé chaoi mblaiseann sé? Éisteoidh muid arís. Cé chaoi mblaiseann sé? Blaiseann sé difriúil. Blaiseann sé, blaiseann sé difriúil. Tá go leor fuaimeannaí ansin freisin, so cleachtóidh muid le chéile é. So, cén chaoi mblaiseann sé? Cén chaoi a mblaiseann sé? Blaiseann sé difriúil. Blaiseann sé difriúil. Go maith. So, cén chaoi a mblaiseann sé? Mar gheall go bhfuil B ann, caithfidh muid an M a chur roimhe. Cén chaoi mblaiseann sé? Cleacht arís é? Cén chaoi a mblaiseann sé? Freagra? Blaiseann sé difriúil. Iontach. Gcuirfidh sibhse an cheist ar an taobh seo? Cé chaoi an mblaiseann sé? Agus arís, cén chaoi mblaiseann sé? Cén chaoi an mblaiseann? Tá sé deacair, nach bhfuil? An mblaiseann. Éisteoidh muid leis an bhfeairín arís. Cé chaoi mblaiseann sé? Blaiseann sé difriúil. Leis an gcailín, gabh mo leithscéal. Cén chaoi mblaiseann sé? Triail arís é? Cé chaoi a mblasann sé? Ah, iontach. Blaiseann sé difriúil. Blaiseann sé difriúil. Iontach. Agus an mhalairt, cén chaoi? Cé chaoi a mblasann sé? Blaiseann sé difriúil. Iontach. So, nuair a bheas tú ag ól do chaife anois an chéad uair eile, is féidir leat fiafraí cén chaoi a mblasann sé. Ok, Laura. An t-am go raibh maith agat. An chéad cheann. Cé chaoi bhfuil tú? Tá mé togha, go raibh maith agat. Thar cinn. Cé chaoi bhfuil tú? Tá mé thar cionn. Slán a bheas tú. Slán a bheas tú. Tá mé thar cionn. Slán a bheas tú. Slán a bheas tú. Cé chaoi bhfuil tú? Níl aon chaill orm. No, diabhal caill orm. Diabhal caill orm. Diabhal caill orm. Ach níl aon chaill orm, tá sé ceart. Cé chaoi bhfuil tú? Níl mé thar mholadh beirte. Níl tú thar mholadh beirte. Cé chaoi a n-éiríonn tú? Éirím thar cionn. Thar cionn. Slán a bheas tú. Slán a bheas tú. Slán a bheas tú. Éirím thar cionn, slán a bheas tú. Cé chaoi a n-éiríonn tú? Éirím tuirseach. Cailín bocht. Cé chaoi a n-éiríonn tú mar gheall air? Éirím ceart go leor faoi? Yeah, no, éirím go maith faoi. Éirím. Ní éirím go maith. Éirím thar cionn. An second one anois. No, Cén chaoi éirím míchompordach mar gheall air. Cén chaoi n-éiríonn tú? Yeah, mar má deireann tú cén chaoi n-éiríonn tú, is cén chaoi a n-éiríonn tú. Nó how do you wake up or how do you get up? Cén chaoi a n-éiríonn tú? Cén chaoi a n-airíonn tú? How do you feel? Cén chaoi a n-airíonn tú? Sna scrúduithe. Éirím, d'éirigh go maith liom. Cad é cuir an cheist ar dtús. Cén chaoi n-éiríonn tú? D'éirím thar cionn. Airím. Éirím. Airím. Cé chaoi ar éirigh léi? It's a. Níor éirigh go maith uirthi. Airím. Airím. Yeah. Airím thar cionn. Yeah, iontach. Níor éirigh léi. Slán a bheas tú. Slán a bheas tú. Slán a bheas tú. Cén chaoi a ndeachaigh sé ann? Shiúil sé. Shiúil sé. Shiúil sé ann. Cén chaoi a n-éiríonn tú? Cé chaoi a ndeachaigh sé ann? Éirím tuirseach. So, cúramach leis an in áit éirím, cén chaoi a n-éiríonn tú? Cos níl tú ag iarraidh an éiríonn agus an airíonn a mheascadh. Cén chaoi a n-airíonn tú? Tá sé bog. Airíonn tú. Cén chaoi a n-éiríonn tú? N-airíonn tú. Éirím tuirseach. Airím. Airím tuirseach. Yeah, airím. Brúitear an Tá sé, yeah, so aire agus éire, tá sé difriúil, yeah. So cén chaoi a n-airíonn tú? Brúitear an Cén lasc chaoi a chun n-éiríonn tú mar gheall air? lena casadh. Airím Brúitear an lasc le é a chasadh. Airím go maith faoi. Airím go maith faoi. Yeah, so cén chaoi a n-airíonn tú mar gheall air? How do you feel about it? Cén chaoi a n-airíonn tú mar gheall air? Airím go maith faoi. Yeah, go maith. Cé chaoi a n-oibríonn sé? An cheas. Brúitear an lasc Brúitear an lasc a chasadh ar siúl. a chasadh ar siúl. Brúitear an lasc. Brúitear an lasc Lena chasadh. lena Lena. Déarfadh muid lena. lena. Lena Brúitear an chasadh ar lasc siúl. lena chasadh ar siúl. Brúitear an lasc lena chasadh ar siúl. Cén chaoi a n-oibríonn sé? Go maith. Ball. Doirteal. Cuirtear. Cuirtear an. Cuirtear an ball. An. An doirteal. É. Yay! Iontach! Just níl sé ceart. Oh no, tá sé ceart, tá sé ceart. Cé chaoi a mblasann sé? Mblasann sé difriúil. No, so cén. Blasann sé Yeah. difriúil. Blasann sé difriúil. Cén chaoi a mblasann sé? Blaiseann sé. Blaiseann sé. Blaiseann sé. Blaiseann sé difriúil. Cé chaoi a mblasann sé? Iontach. Blaiseann sé searbh. Iontach. Iontach. Tá mé an-sásta libh. Thar cionn. Cén chaoi ar éirigh leo na scrúdú? D'éirigh. Suífidh mé anseo go fóill ach ní fheicimse. D'éirigh thar Thar barr leo. Yeah. D'éirigh thar barr leo. Thar barr leo. D'éirigh thar barr leo. Orm, orm, whatever.